Lub zos ntawm no kuj yog ib lub zos kho siab kawg kiag, nyob nrog toj roob hauv pes ntsuab xwb xiab zoo li no xwb los kuj nyob tau kaj siab lug, nyob tau lom zem xauv npo. Cov toj roob hauv pes no kho siab tiag tiag, ntsuab xiab rau puag tim tej tim no xwb. Los mus rau puag pem tej pem no lawm. Los rau tej no, tib si tej no yog lawv tej ntoo yam na, tej ntsuab ntsuab no na. Zaum no kuv yuav los qhia txog ib hom zaub nyuj rau nej cov nyiam pub nyuj sib nraus na. Hom zaub no yog ib hom muaj protein siab tshaj plaws, kuv yuav coj nej mus saib. Cov no na, cov zaub nyuj no na, yog leej twg nyiam tu nyuj sib nraus, coj los cog pub nyuj sib nraus, cov no pub rau nyuj sib nraus rog heev na. Cov no lawv hu ua nyab xab tais loj no na, cov no na. Cov no yog ib hom zaub nyuj uas zoo tshaj plaws na, pub nyuj sib nraus nyuj rog thiab nyuj kheev noj na cov no na. Tiam sis yog thaum nej cog lawm, cog kom ntau ntau, ces nws yeej hlav ntau ntau tas zog zoo li no ntag na. Li qhov nej pom no ntag na, pheev no ces yog zaub nyuj tag huv, cov ntsuab ntsuab no na, cov me me aiv ntsuab ntsuab nplooj me me no na. Yog leej twg nyiam tu nyuj sib nraus, cov zaub no yog ib co zaub nyuj sib nraus, nyuj noj nyuj rog zoo heev na cov no na. Cov no na, nws zoo li no na. Ntau tas zog lawm. Tej no los puav leej yog tag huv. Los rau tej no yog tag huv lawm. Leej twg nyiam tu nyuj sib nraus, cov zaub no ho yog hom zaub uas zoo tshaj plaws lawm. Ua nyuj sib nraus ces nyuj nyiam noj cov no, cov no cov nyab xab tais laus no ces yog ib hom muaj protein siab tshaj plaws na. Nws zoo li no na. Cov no los kuj zoo tsuav pub qaib na. Qaib kuj yeej noj thiab na. Thaum ntej mas qaib yeej tsis noj tab sis mas koj pub do xyaw xua saw tsig txhuv me ntsis me ntsis me ntsis rau ces ua mus ua los ces qaib kuj noj lawm thiab na cov no na. Cov no ib hom zaub uas kuj zoo tau rau nyuj sib nraus, tu rau twm, ho cov uas ho nyiam tu nyuj ua li uas Nplog hais nguas xeb yom, nguas thom ntawd na, los nws kuj yeej zoo pub ib yam nkaus. Thaum koj cog lawm, cog ua nam ua nam ib yam li ua zaub na. Cog ua li zaub, ces thaum nws hlav ces koj hlais ib zaug ces pub ib zaug ces cog ntau ntau nam thaj tsam li uas yog koj pub ib tug nyuj sib nraus ces koj cog kuj yeej tsis ntau npaum li cas thiab, thaj tsam tias ib laij los tej ntawd xwb nws kuj yeej hlav zoo zoo kawg thiab. Koj hlais tas zog ces nws yeej hlav tas zog, hlais tas zog ces nws yeej hlav tas zog li. Kuj ua ze ze rau ntawm yus vaj yus tsev. Koj hlais tas koj kuj ywg dej rau ces nws yeej hlav tas li, hlais tas ywg dej rau ces yog cov nyiam pub nyuj sib nraus yog leej twg cog tau cov zaub zoo li no lawm yeej tsis tau mus txiav li, tsis tau mus xawb kav tsawb, tsis tau mus xawb ub xawb no pem tej toj roob li na. Koj tsuas yog hlais cov no tas li ces hlav tas li ces hlais, pub tas li ces hlav tas li li ces nws yeej ua li no mus tas li xwb. Cov no lob hmab mus cog xwb na, cov no na lob li no mus ces coj mus cog rau ces nws mam hlav nws xwb na, cov no na hlav zoo tiag tiag. Yog thaum hlav ntau ntau li no lawm ces nws txaus pub kawg nkaus li na, cov no na hlav zoo zoo tas zog na, cov zaub nyuj no, cov no lawv hu ua thuaj xab tais loj no na, cov no na. Li ntawd xwb, yog leej twg nyiam tu nyuj sib nraus, nyiam ua zaub nyuj, hu tuaj noog tau na. Tshuav ib hom ntxiv thiab. Yog nej leej twg xum cai nyiam cog cov no no los kuj hais tuaj, kuv mam li qhia na.